ntse ne koj, koj tseem tuaj kiag li na. Mob plab lawm li, tso qhuav sawv tsuag tsuag. Leej twg nyob tod ua? Dab tsi no ntaus tod? Dab pog! Nkaj rab xub nuj fwj tsom teeb seb yog leej twg. Yog dab ces mag li ntag hos. Koj yog leej twg tuaj ua dab tsi ntawm koj no? Yawm txiv, kuv tuaj tham hluas nkauj tom lub tsev no xwb. Koj tuaj tham hluas nkauj cas koj tsis mus tom tsev, nyob qhov no ntaus yoov pig pig poog poog li no li mas. Twb yog hais tias nws tsis pub kuv mus tom tsev na yawm txiv, es kuv thiaj li nyob ntawm no. Hais me tub, yog koj yuav mus tham hluas nkauj mas yuav tsum siab tawv ho. Yawm txiv, es kuv twb tsis tau tham dua li, kuv yuav ua cas mas? Yuav tham hluas nkauj mas yuav tsum txawj ntxias mas hluas nkauj thiaj nyiam yus ho me tub. Yog tsis txawj ntxias mas hluas nkauj yeej tsis nyiam yus li, cov hluas nkauj xab maim no na, kuv qhia ntawd rau koj na. Thiab niag tub no ces tsis siv mus ne. Ruam cuag ntawd luag tseem qhia tej kev tham hluas nkauj rau xwb tsis siv mus lawm. Paub lawm yawm txiv. Paub lawm ces kav tsij rau rau siab mus tham lawm mas me tub, tsam pliag muaj lwm tus tuaj ces koj pawv yaim lawm. Ua li yawm txiv, kuv mam li mus, kuv mam li coj koj cov kev kawm no coj mus siv saib puas vawj yawm txiv. Lub sij hawm no tus hluas nkauj no thiaj tau rov qab mus xauj, ces rov qab yog tus txiv neej qub thiaj tuaj txog rau sab nraud. Tau tuaj nyob sab nraud tos ncig mus ncig los rau ub rau no. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo, koj tuaj los leej nus? Rau tsam xav maj los me leej nus, kuv cuab cov ntxiab ntawm no tsam pliag mag koj ko taw lawm. Ua, tus muam, yog ua cas koj cuab ntxiab ntau luaj li ntawm qhov rooj no? Tus nus, twb yog tias nas coob coob es kuv thiaj tau cuab ntxiab rau ntawm no lawm xwb os, koj tos me me na. Tus muam, yog koj tsis xav li cas no, ces kuv nrog koj tham lub sij hawm. Tau kawg mas tus nus, los tsev. Ua cas nkaus sov thiab khaus ib ce luaj ne, qhov twg los sov khaus. Na tus nus, cas pliag sov sov thiab khaus khaus koj ces koj tsis tsw qhaub ces koj tsis ntxim hlub thiab tsis ntxim nyiam lawm, muab txoj no coj mus ntxuav thiab so koj tus nus. Ua li mas ua tsaug ntau na tus muam. Tus muam, koj niam lawv mus dab tsi na? Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus pw teb puag pem xa nas pem lawm, tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb os. Tshuav koj ib leeg nyob xwb ntshe hauj lwm hauv tsev no ntau ntshe sab koj heev pob. Tus nus, tau tsam koj yuav mus dab tsi no los tau kuv thiab. Kuv twb tsis mus. Tus nus, puas yog tias kuv ib leeg nyob xwb koj ntshai tsam pliag kuv muab koj txhom na los? Txhob ntshai os, kuv mas yeej tsis txhom li os. Kuv yog ib tug neeg siab zoo, kuv tsuas hais tias muab txhom ua si xwb, kuv yeej tsis noj koj li no mas. Tus muam, kuv yuav tawm mus ua si nram ib pliag xwb os. Los ua li mas tus nus, yog tias koj nyuam qhuav tuaj xwb ces koj kuj mus ncig ua si peb tej zej tej zos seb. Ua li mas tus muam, yog li ces koj nyob es kuv mus ib pliag kuv mam li los na. Hmo no mas qoov xwm xwb na, yog no. Ua li mas tus nus, yog koj yuav mus ces mus tsuag ib pliag los na. Tus nus, kuv kho tau tsam lawm, ib pliag koj pw ntawm no. Ua li ntawd mas. Yog li tsuas tom hluas nraug los li txiv neej no ces tsis paub hauj lwm li ne. Tus muam, koj niam lawv mus teb tas, koj pw ib leeg hmo ntuj es koj puas tau luag na? Tus nus, kuv ib leeg pw ces kuv yeej tsis tau luag li os. Zoo qhov hmo no muaj koj tuaj nrog kuv pw kuv thiaj li tau luag. Los li ntawd los, yog li ces hmo no kuv twb tuaj nrog koj pw no los ces tej zaum yuav tau luag thiab yuav tsis ntshai lawm, es koj txhob xav dab tsi ntau. Ua cas nws tsuas tom hluas nraug no tsis paub hauj lwm li ne, paub tias yus twb xav xav ua neeb no ho. Tus nus, es yog li ntawd koj puas tau ua neeb ib zaug li no los tus nus? Tus muam, kuv loj li no ces kuv yeej tsis tau ua ib thaj neeb li qhov dua li. Kuv tsuas pom peb yawg thiab pom kuv txiv thiab pom cov txiv hlob txiv ntxawm lawv thiaj ua xwb. Ua, hais li no nws tsis nkag siab nws xav tias ntshe ua neeb tiag no. Ub, niag thaub no mas ruam dhau los. Tsis paub dab tsi li. Tus nus, koj tuaj mus kwv dej los lawm los? Kwv los lawm. Kuv twb kwv dej coj los cia rau tod tib si lawm tus muam. Lawv ua tsaug qhov koj pab kwv dej os. Tsis ua li cas li tus muam. Li ntawd ces koj kav tsij mus so tus nus. So yus tej pam no coj mus ntxhua tso seb. Twb xav tias hmo no ces tau hauj lwm ces yuav ntub ntsuav ces hnub no ntxhua ces twb tsim nyog na. Ua cas tseem tsis yog thiab tseem tsis tau hauj lwm ces. Me ntxhais, koj puas pom kuv tus me tub? Tus muam, kuv twb tuaj nrog koj ua si tau ib hmo ib hnub no ces kuv yuav mus tsev lawm na. Ua li mas tus nus, kav tsij mus tsam koj yawg nws nrhiav koj los. Zoo li kuv mus txog pob tom kev tod pom koj yawg tuaj txog tod nug nug kuv tias puas pom koj no na. Los ua li mas tus muam. Yog li ces mus ob peb hnub es koj mam rov qab tuaj. Ua li os.